lou mamalu. Matou faafetai Tama i lenei taeao i lou alofa ma lou agalelei. Matou leifua maia le Atua i fanuga o lenei foi aso fou. Matou faafetai i le Alii e, ua e momoli manuia mai le soifua ma le ola o lou atunuu, ua faiva faaauau le Atua o lenei foi taeao. Faamanuia le Atua i le faafofoga o ou tagata, aemaise le Alii e, taape ma salalau ai o lou aiga, ua lavasiga o lenei aso. Faamanuia i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia i lau aufaigaluega galulue. Amene ma amene ma amene. E muamua ona toe momoli atu le faatalofa i le paia maualuga o si o tatou atunuu pele Samoa i lau maimoa faafofoga mai foi i lea taeao ma lea taeao. O le faaauauina lenei o le tatou polokalame o le malu taeao faaleagaga e molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa. Aua foi tausiga o lenei taeao, ae tatou te le i o i le faamalosi o lenei taeao, e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele i uo ma paaga, ia aemaise foi o e pele ma mamae i le talaiga ma le misiona, ia i latou uma lava o lo o maimoaina ma mulimulitai foi i le tautua ma le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV. Ia, faatalofa atu lenei taeao matagofie, e faafeiloai atu foi i le paia maualuga o le maimoa faafofoga mai o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se maota ma so o se laoa. Ia i ai le agalelei o le Atua, ia, i le maimoa faafofoga mai foi i lenei taeao. E le mafai ona faagaloina le faatalofa i le tino Keriso, le aiga o le Atua o lo o maua mai le tatou polokalame, ia, i so o se tulimanu o lenei kelope. Faatalofa atu, aemaise i latou uma na usu seu i tiute ma faiva foi o lenei aso. Malo le usu, malo le tapena, malo le sauniuni. Ia, viia le Atua, lea ua tatou toai taunuu mai foi i vaiaiga ma vaitaumafa o lenei taeao. Ia, faafeiloai atu ma faatolima atu lau polokalame o le malu taeao faaleagaga. E muamua foi ona momoli atu le faafetai tele i auauna a le Atua na seu i falemua le auaunaga i lenei foi aso, le susuga i le faifeau po o le faievageliga ia Aukuso Ualesi ma le tatou polokalame o le Siufofoga o le Atua. Malo faafetai tele mo le upu a le Atua i lenei foi taeao, aemaise foi le tatou tuutuulima le afi tapenaina i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Ualesi, ia aua le maimoa faafofoga foi o si o tatou atunuu i le feau taumolimoli i lea taeao ma lea taeao. Faamanuia tele le Atua, aemaise faafetai tele atu i le tatou au galulue, aemaise foi le tatou team mai Samoa, ia, na tapenaina foi le tatou auaunaga i le aso ananafi, le amataina o le uluai aso foi o le tautua ma le auaunaga. Malo faafetai, malo tapena, ia, malo foi le saili. Viia le Atua i mea uma lava, mea uma lava o lo o tatou faia, ia fai ma viiga o le Atua, a ia sili ona tatou manumaloina se agaga mo le finagalo o le Alii. Momoli atu le faafetai i le aufaigaluega, le aufolafola, ia, le au tatalo, le au tapuai, ia, aemaise foi o le au galulue. Faafetai la outou auaunaga, ia, ua mafai ai ona oooo atu le upu a le Atua i tuluiga o lenei lalolagi, ia, aemaise o le tatou galuega soosoo tauau, aemaise o le tatou galuega o le piipiiama, ina ia lagona e le tasi le tasi le alofa o le Atua e ala ia te oe ma lau molimau, ina ia lagona e le tagata o lo o manaomia le faaolataga, le manogi o le ola ona o lau molimau ma lau talaiga. Ia, mea lea e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele, ia, i le tatou auaunaga mai le aso foi ananafi. Faamanuia tele le Atua. O se faamalosi foi lea mo tatou i lenei taeao, le tatou malu taeao faaleagaga. Tatou faamalolosi pea, tatou faaauau pea, tatou vaavaai atu pea i le Alii, folafola pea le talalelei, onosai i le auaunaga i le Atua, ma ia tatou tumau i le mataupu o le faatuatua e faaolaina ai tatou. E momoli atu foi le faamalo ma le faafetai tele i tatou aiga uma lava o lo o maimoa faafofoga mai i luga o upega tafailagi i luga o le tatou YouTube channel. Viia le Atua, faafetai i lou taimi faaavanoaina, faafetai foi i le mafutaina o le tatou polokalame i lea aso ma lea aso, aemaise o le tatou Facebook Live, faamalo faafetai. Faafeiloai atu i le auauna a le Atua, le Susuga i le Alii Aoao ia Moeaia Skellen ma le faletua ia Taupau, mafuta mai foi i lenei taeao, talitonu lea ua maea foi ia faiva o lenei taeao, ua le feagai ai foi ma fanau aoga, faamanuia tele le Atua. Ia, faafeiloai atu foi i lenei taeao ia Rona Lelea po o le Tofine ia Kika ma le tatou auaunaga le Soul Food. Malo le soifua manuia, malo foi le alausu i lenei taeao ia i le auaunaga i le Atua. Faafeiloai atu foi i le susuga i le faifeau Tuifaasisina e liu faamafoe mafuta mai foi i lenei taeao. Faafetai tele le mafuta mai. Faafeiloai atu foi i le susuga i le alii aoao Tasipale Fata Paulo Seuseu, faafetai le mafuta mai. Ia, malo foi le usu i lenei aso, faamanuia tele le Atua i tiute ma faiva. Faafeiloai atu Otara, le uso auauna, susuga ia Faafouina Tanielu, faafetai le mafuta mai. Ia faamanuia tele le Atua. Faafeiloai atu foi le uso ia Aleni, mafuta mai Hamilton, ia po o East Tamaki foi i le mea o lo o galue ai. Faafetai tele le mafuta mai. Le uso auauna ia Ioasa, Seu Manutafa Ioasa, ia po o le susuga foi ia Aperamo. Malo le soifua manuia. Faafetai atu foi mo le polokalame ma le tatou faasoa i le po anapo matagofie le upu a le Atua. Ia le Alii, malo le tapena. Ia faafeiloai atu foi i si ou tinā le ia Julieta Uli, faafetai tele le mafuta mai, faamanuia tele le Atua i le auai mai foi i le tatou polokalame i lenei aso. Susuga i le faafeagaiga ia Fernando Sefo, mafuta mai foi i lenei taeao, ia faamanuia tele le Atua Pastor i le feagai foi ma galuega, ia aemaise foi o le feagai ai foi ma le tausiga o le aiga, faafetai tele le mafuta mai. Shirley Laban, faatalofa atu. Malo faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. O le feau taumolimoli mo oe Samoa le atunuu pele, malu taeao faaleagaga e molimoli atu mo oe lenei taeao. O le a se faiva o lo o e galue ai, o le a se matata o lo o e galue ai, o le a se valaauga a le Atua i o tatou olaga mo tatou tagata taumafai mo le Alii, ia tatou faamalosi pea. Onosai pea, faatuatua pea, talitonu pea, ua latalata le toe afio mai o le Alii. O le feau taumolimoli foi lea a le aposetolo Nuese i le Ekalesia i Tesalonia, ina ua tau faaiuiu le talaiga aemaise o le toe tusi atu o le aposetolo i le Ekalesia Tesalonia, Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua, lo tatou Tama, ma le Alii o Iesu Keriso. Me le aua ne i galo ia te outou, e tatau ona matou faafetai atu e le aunoa i le Atua ona o outou. Aisea? Leaga o outou o le auuso, o outou o le autau, o outou o le aufolafola, o outou o le augalulue, o tatou o le aufaigaluega faatasi ma Keriso. Mai lea o le tala a le aposetolo o Nuese, e faapei ona tusa ma le finagalo o lo tatou Alii, auā ua tupu tele lava lo outou faatuatua, ua tupu tele lava lo outou gauaʻi ma lo outou naunau i le Alii. Mai lea o le tala a le aposetolo, ua faateleina foi lo outou fealofani, o outou uma lava taitoatasi. Malo le onosai, malo le galulue, malo le faatoetoe i le feau ma le galuega, malo le le faalogologo tiga, malo le taupati. Amene. Malo le, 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 le masuisui. Viia le Alii. Aisea? Leaga o tatou o le aufaigaluega faatasi ma Keriso. Amene. Mea lea o le, o le tau molimoli atu foi lea o le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Faafetai i lau auaunaga i le Atua. Faafetai i le valaauga a le Atua ua valaauina ai tatou, ua fai tatou ma mea faigaluega. Ua fai tatou ma vae ma lima o le talalelei, tatou te faaauau pea le feau o le talalelei o le Malo o le Atua. Amene. Mea lea fai mai le tala a le Aposetolo Tesalonia, Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua, lo tatou Tama ma le Alii o Iesu Keriso. O le fuaiupu la lea e tolu lea e taula i ai lo tatou faasoa po o le feau taumolimoli a le Atua mo oe i le taeao lenei Samoa le atunuu pele. E maua le fuaiupu e tolu pei ona e silasila mai luga o le tatou polokalame o lena e i ai le fuaiupu e tolu o lo o taula i ai le tatou faasoa i le 2 Tesalonia mataupu muamua mai le fuaiupu lena e tolu, e tatau ona matou faafetai e le aunoa i le Atua ona o outou, le au soe, e faapei ona tusa, auā ua tupu tele lava lo outou faatuatua, ua faateleina foi lo outou fealofani, o outou uma lava taitoatasi. O lea matou te mitamita ai ia te outou o i matou nei lava, i Ekalesia a le Atua, ona o lo outou onosai ma lo outou faatuatua, i ona pō sauaga uma ma puapuagā ua outou faatoatoa ai. Amene. O le faafetai a le Aposetolo i le Ekalesia, po o le loto olioli fiafia o le Aposetolo Nuese, ina ua latou tumau i le talalelei, ina ua latou tumau i le mau iā Keriso, ina ua latou tumau i lo latou faatuatuaga, o le Atua, o le ou le alofa tunoa uma lava ma le manuia, lea ua talai atu e le Aposetolo i le Ekalesia. Amene. Tatou faamalolosi, tatou auauna pea, tatou felagolagomai, tatou femulumuluai, fefaamagaloai. Amene. Ua uma le taimi o le tusitusilima, ua uma le taimi o le manatu faapito, ua uma le taimi o le faasausili, ua uma le taimi o le faamaualuga, ua uma le taimi o le o le galue toatasi, o le taimi tatou te omai faatasi, tatou galulue faatasi, tatou fau faatasi le finagalo o le Atua o lo o tatou galulue ai, e ala i la tatou mau o Iesu Keriso, o Ia o le Tupu o Tupu, o Ia o le Alii ma le Faaola, o Ia o lo tatou fesoasoani. Amene. O le loto matala ma le loto faafetai ma le loto fiafia o le Aposetolo i le Ekalesia, lea ua ia faafetai faapitoa atu ai le Ekalesia, le au galulue ma le au folafola o le Talalelei. Tesalonia e tatau ona matou faafetai e le aunoa i le Atua ona o outou. E le faigofie la outou savaliga. E le faigofie la outou galuega. E faapena se lagona o le malu taeao faaleagaga lenei taeao Samoa le atunuu pele. E le faigofie o tatou faiva. E le faigofie le valaau a le Atua ia te i tatou. Ae a, tatou te faafetai i le Atua ona o Ia ua na faateleina mai ia te i tatou. Pei la o upu a le Aposetolo i le Ekalesia Tesalonia e tatau ona matou faafetai atu. E tatau ona matou faailoa atu lo matou loto olioli e le aunoa i le Atua ona o outou. Mea lea, ave se pōpō mo le aufaigaluega. Ave se pōpō mo le au galulue. Ave se pōpō mo le au folafola o le talalelei. Afai o lo e galue i le fale o le Atua, ma e auauna ma e tautua le Atua i totonu o lou aiga, totonu o lou fale faigaluega, totonu o le siosiomaga lena e te i ai, faamalosi pea, ae tatau ona matou faafetai atu e le aunoa i le Atua ona o outou. O le agaga foi lena o le malu taeao faaleagaga lenei taeao. Le aufaigaluega, le au galulue, le aufolafola. Faafetai. Malo le faatoetoe. Malo le masuisui i le feau ma le galuega. Malo le loto tetele i le Atua. Aisea? Leaga e le faigofie lo outou faiva. E ino mai tagata ia te i tatou. E upuleagaina i tatou ona o le mau ia Keriso. E sauaina i tatou ona o le talalelei. Amene. Ae manaia ia o le faaamuia foi lea a Iesu lea i lana lauga i le i luga o le mauga, le maua i le Mataio e lima. Ae amuia outou pe a upuleagaina outou ona o le talalelei, ona o Iesu Keriso. Viia le Alii. Faamalosi pea, faaauau lau tautua ma lau auaunaga e serve ai le Atua, totonu o lou siosiomaga, totonu o lou aiga, totonu o le galuega a le Atua, so o se mea e te agai ai, na e serve ai e oe le Atua i ina. Amene. Ae tatau ona matou faafetai atu, Tesalonia, o a'u o le aposetolo a le Atua. Viia le Alii. Viia le Atua. Auā ua matou iloa ua tupu tele lo outou faatuatua, ua faateleina foi lo outou fealofani, o outou taitoatasi uma lava. Amene. Viia le Atua. E faapena uma le ata o le savaliga ma le folauga le tatou te i ai, a tatou fealofani, a tatou galulue faatasi, ona a lea? Ona ataata mai lea o le Atua, ona soisoi mai lea o le Atua i le lagi, ona mitamita lea o le Atua ia te i tatou. Amene. Leaga o tatou o le Ekalesia, o tatou o le tino e tasi, o tatou o le aufaigaluega faatasi ma Keriso. Pei o le faamalosi a le aposetolo Nuese, Tesalonia, Ua faateleina lo outou fealofani, o outou uma lava taitoatasi, o lea matou te mitamita ai ia te outou o le Ekalesia a Iesu Keriso, ona o lo outou onosai ma lo outou faatuatua i ona pou sauaga uma lava ma puapuagā. Manaia ia o le upu lea sa, le faaiuga o le fuaiupu e fa, ona o lo outou onosai ma lo outou faatuatua i ona pou sauaga ma puapuaga, ua outou faatoatoa ai. Amene. Viia le Alii. Malo le faatoatoa. Amene. Malo le tauatai. Malo le auauna. Viia le Alii. Malo le le faalogologo tiga. Malo le tautua. Amene. Malo le auauna. Viia le Alii. A o le loto lea o le aposetolo, ina ua iloa e le aposetolo, ua faateleina le fealofani o le Ekalesia, mitamita le tagata o le Atua. Aisea? Leaga ua tupu le onosai, ua tupu le faatuatua. Amene. Ua tupu le fealofani. Ona faamaite lea e le Agaga o le Atua i le aposetolo, e faafetai atu i le Ekalesia ona o lo latou soifua galulue. Malo i le tino o Keriso, faamalo i le aiga o le Atua. Fea lava se vaipanoa o lo e faafofoga ma e maimoa mai ai, o na e faalautele le, e, e, o na e faalautele ai e oe le malo o le Atua, le mea lena e te i ai. E eseese itutino ae tasi le tino. Amene. O lo o tatou auauna ma fausia le finagalo o le Atua, leaga e tasi le tatou valaauga, tasi le tatou misiona, tasi la tatou talaiga. Amene. Viia le Alii. Faamalosi pea, leaga e i ai taimi e lukaluka ai le folauga. E i ai le taimi e luluina ai le folauga. E i ai le taimi e oo mai ai tofotofoga. Ae a? Mai lea o le tala a le aposetolo, e tau ona matou faafetai atu e le aunoa i le Atua Tesalonia, auā ua tupu tele lava lo outou faatuatua. O a mai lou faatuatua Samoa? Amene. Leaga lea ua tatou vaavaai, ua oo le taimi e luluina ai faavae o aiga. Ua oo i le taimi e luluina ai faavae o Malo. Ua oo ai le Ekalesia, ua oo foi i le taimi e luluina ai faavae o Ekalesia, o a mai lou faatuatua, o e tumau ma e taofi mau i lou faatuatuaga, leaga e oo mai le sauaga, e oo mai puapuaga, e oo mai le faaleagaina o le Ekalesia, a o a mai oe? O e tapena i lea taimi, o e tapena i le aso lea. O le a faamasinoina ai tatou. Amene. Ae mai le tala a le aposetolo, o lea matou te mitamita ai ia te outou Tesalonia, o le Ekalesia a le Atua. Aisea? Ona o lo outou onosai. Malo le onosai. Malo le faapalepale. Amene. Viia le Atua. E le faigofie le valaau a le Atua ia te i tatou. E faaosoosoina, e tofotofoina. Amene. Malo le faatuatua. Viia le Alii. Mai lea o le tala a Paulo i le Ekalesia, ua outou faatoatoa ai, ua outou lavatia, o le faailoga lea o le a? Faamasinoga tonu a le Atua, ina ua tauaogaina outou i le Malo o le Atua. E manaia ae faitau a, pei lava o le fuaiupu lena e 6, 7. Mai le fuaiupu e 5, o le faailoga lea o le faamasinoga tonu a le Atua, ina ua tauaogaina outou i le Malo o le Atua, o le mea lea e tigaina ai outou, auā ua tonu i le Atua e taui atu le puapuagā i e ua faapuapuagāina outou. Amene. O le mea la lea e tatou te le popole ai, Leitio foi fai mai fetalaiga Iesu, aua le atuatuvale outou loto. Amene. Viia le Alii. Aua le popole. Viia le Atua. Mai lea o le tala a le aposetolo o nuu ese le Ekalesia, Tesalonia, o le faailoga lenei. Amene. O le faailoga o le faamasinoga tonu a le Atua, ina ua tauaogaina outou i le Malo o le Atua. Amene. Viia le Alii. O a mai lau savaliga faaleagaga? Amene. O ta'u amiotonuina oe i le Malo o le Atua. O ta'u aogaina i tatou i le Malo o le Atua. E le mafai ona ta'u aogaina i tatou i le Malo o le Atua pe a le lava lo tatou onosai, pe a le lava lo tatou faatuatua, pe a tatou le fealofani, pe a tatou le galulue faatasi. Amene. Pe a tatou le tusitusilima ma fefaamasinoa'i. Amene. A o le faailoga lea ou te tau atu ia te outou Tesalonia, ina ua tauaogaina outou i le Malo o le Atua, ona o le, o le mea lea ua tigaina ai outou, a ua tonu i le Atua e taui atu le puapuagā i e ua faapuapuagāina outou. Viia le Alii. O le mea la lea e te galue ma le olioli, e te galue ma le fiafia, e te auauna ma le mautinoa, se po o a tala tagata e fai mai ia te oe, o a mea leaga tagata e fai mai ia te oe, o a mea e tauai mai e le lalolagi ia te oe, aua e te popole. Me a le tala a le aposetolo i le Ekalesia, auā ua tonu i le Atua e taui atu le puapuagā i e ua faapuapuagāina outou. Faamalosi pea. Amene. Auauna pea. Tautua pea. Talitonu pea. Galue pea ma le faamaoni. Amene. Auā ua tauaogaina outou i le Malo o le Atua. Ou te fesili ai foi au ia te au, o tauaogaina au i le Malo o le Atua. Viia le Alii. Ae pei ona faasoa ma tufa ia te oe lou aiga i le taeao lenei, e le mafai ona tauaogaina i tatou i le Malo o le Atua pe a le lava lou onosai. O le a sa tatou vaavaai i lenei vaitau ma lenei vaitaimi o tatou i ai, ua le lava le onosai. Ua oo ai auauna a le Atua, o le aufaigaluega, o le au galulue, tagata ua faauuina e le Atua, tagata ua faaaogaina e le Atua, ae a, ua le lava le onosai. Amene. Ua leai se faatuatua. Viia le Alii. Ae a fia tauaogaina i tatou i le Malo o le Atua, onosai i mea tiga, onosai i mea oona, onosai i sauaga ma le puapuaga e oo mai. Leaga lea ua aumai e le Atua, faamanatu e le Atua ia te i tatou i le taeao lenei, o le faailoga lea, le Ekalesia a le Atua, o le faailoga lea o le faamasinoga tonu a le Atua ia te outou, ina ua tauaogaina outou i le Malo o le Atua. Amene. Pei ala, pei o la Iesu, e lau toe afio i le lagi, ae maua outou e puapuaga. Ae ou te le tuuina outou, ou te le tuulafoai ia te outou. Amene. Viia le Atua. Viia le Alii. Malu taeao faaleagaga. Molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa i le taeao lenei. O le manaia ia o le isi upu na i ai tonu i ina, o le, o le upu lea o le, o le mapusaga. Mai le tala a le aposetolo i le Ekalesia Tesalonia, Ua uma ona aoaoina oe, ua uma ona aoaoina outou, ia toafimalie outou. Amene. Aua ne i galo ia te outou, ua tonu i le Atua e taui atu le puapuaga i e ua faapuapuagaina outou, ae ia te outou foi o e puapuagaina, o le mapusaga faatasi ma i matou. Viia le Alii. Mea lea a, a afaina le isi itutino o le tino o Keriso, viia le Alii, se e lagona e le, e le isi itutino le mamafa o le avega, le tiga ma le matuitui ma le oona pe a tatou le onosai, pe a tatou le faatuatua. Viia le Alii. Fai mai laia o le tala a Paulo, o le mapusaga faatasi ma i tatou pe a faaalia mai le Alii o Iesu Keriso mai le lagi faatasi ma agelu o Lona malosi i le afi mumu. Ua e vaai lea i le matautia o le taimi e faaalia mai ai le Alii o Iesu Keriso. Aleluia. O le na te matua taui ma sui e ua le iloa le Atua. Ma i latou uma o e ua le anaana i le talalelei a lo tatou Alii o Iesu Keriso, e faasalaina i latou i le faafanoga e faavavau. Viia le Alii, ma aveesea le mamalu o le Atua, ma aveesea le malosi mai le Atua, pe a oo i le taimi e afio mai ai le Alii o Iesu Keriso mai le lagi, faatasi ma agelu o Lona malosi i le mumu o le afi. Amene. Mai, auā ua tonu i le Atua e taui atu le puapuaga i e ua faapuapuagaina outou, e ia te outou foi o e puapuagaina, o le mapusaga faatasi ma i matou, pe a faaalia le Alii o Iesu mai le lagi faatasi ma agelu o Lona malosi i le afi mumu, na te taui ma sui e ua le iloa le Atua, ma ua le anaana i le talalelei o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Oka oka e. A tatou le anaana. Amene. A tatou tauimasui. A tatou faamasino atu. A tatou taui atu le leaga i le leaga. Mai mai lea o le tala a le Tusi Paia. Amene. O, o le Atua, le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o le na te matuā taui ma sui e ua le iloa le Atua. Amene. Ia e manatua le Atua i lou fale. Ia e manatua le Atua i lou fale faigaluega. Ia e manatua le Atua totonu o lau aoga. Ia e manatua le Atua i totonu o lau kamupani. Ia e manatua le Atua i totonu o le nuu. Ia e manatua le Atua i le aai. Ia e manatua le Atua i magaala. Ia e manatua le Atua i so o se mea, aisea? Ina ia aua ne i oo mai le faafanoga a le Atua ia te i tatou, ma avea i tatou ma tagata ua le anaana i le talalelei a lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Viia le Alii. Faamalosi pea. Auauna pea. Amene. O lo o faatali mai lo tatou tau i le lagi, o le Atua o le na te matuā taui mai ia te i tatou i ana faamanuiaga. Amene. Ae afai tatou te lē anaana, afai tatou te tauimasui ma faamasino atu, ona faasalaina lea o i tatou e le Atua. Amene. Viia le Alii, pe a oo i le taimi e afio mai ai lo tatou Faaola o Iesu Keriso. Amene. Viia le Alii, leaga o le taimi e toe afio mai ai le Alii o Iesu Keriso, mai loa tala a le Tusi Paia, pe afai e afio mai o Ia, ina ia viia i ona, ina ia viia o Ia e ona lava tagata paia. Amene. E le faapea afio mai Iesu ona omai lea o le, o le autau o le pōliuli ma le pogisa e viia le atalii o le tagata. Ae fai mai le tala a le aposetolo o Nuese, pe afio mai o ia Tesalonia, ona viia lea o ia e ona lava tagata paia. Viia le Alii. O le aso lea e tau faiofo ai i latou uma, o e faatuatua. Amene. Ma le, ma i latou uma na talia le mau, ma i latou uma na talitonu i le mau iā Iesu Keriso. Viia le Alii. Fai mai lea o le tala a le aposetolo, Tesalonia, matou te ai oi atu. Matou te faatoga atu ia te outou e le aunoa, ina ia tauaogaina outou e lo tatou Atua, o le na valaauina i tatou, ma ia faaatoatoaina mai e Ia le malosi, le olioli, le loto fiafia uma o le agalelei atoa ma le galuega a le faatuatua, ina ia viia o Ia ona o outou. Amene. Ina ia viia le suafa o lo tatou Alii ona o outou. Viia le Alii. Mai lea o le tala a le Tusi Paia, upu a le Aposetolo, ia matuaʻi tusa viia le Alii o Iesu Keriso, e tusa ma le alofa tunoa o lo tatou Atua ma le Alii Faaola o Iesu Keriso, o le na faaatoatoaina outou. Amene. O lea na avatu le olioli ia te oe. O lea na avatu le malosi ia te oe. O lea na agalelei ia te oe i mea uma. O lea na ia galue i le mataupu o le faatuatua e faaatoatoaina lo tatou faatuatua. A oo la i le taimi ua tatou malolosi ma o tatou faaatoatoaina i tatou i le mataupu o le faatuatua, fai mai lea o le tala a Paulo, o mea uma lava ua tapena e le Atua ma le galuega a lo tatou Alii Faaola, o lo o ia tapenaina ai tatou, o le faamoemoe ina ia viia ai le Atua ona o outou. Amene. E tusa ma le alofa tunoa o le Atua, o le na faaolaina outou, o le na valaauina outou, o le na filifilia outou, o le na valaauina i tatou. Amene. Viia le Alii. Faamalosi pea. Amene. O le faamanatu lena mo tatou nei taeao, malu taeao faaleagaga, molimoli atu mo oe, o le agaga faafetai, o le loto faamalo, le au galuega, le au galulue, le aufaigaluega, le au folafola, mai le tala a Paulo, e tatau ona matou faafetai atu e le aunoa i le Atua ona o outou Tesalonia, Le a le uiga o le tala? Malo pule. Malo le galulue. Malo le alolofa i le Atua ma Lona finagalo. Malo le auauna. Amene. Malo le soosoo tauau i le galuega a le Atua. Viia le Alii. Ina ua iloa e le tagata o le Atua, ua tupu tele, ua faateleina le fealofani o le auuso i totonu o le galuega a le Atua ma le finagalo o le Atua o lo o latou galulue ai. Amene. Ua oo lea, ua oo le mitamita i le loto o le tagata o le Atua, ina ua ia faalogo, ua faateleina le fealofani o le auuso uma lava. Amene. Viia le Alii. Mai lea o le tala a le, a le Aposetolo Tesalonia, o le mea lea matou te mitamita ai. Ua oo mai ai ia te au le olioli, ona o outou, i lo outou onosai ma lo outou faatuatua i ona po sauaga ma puapuaga ua outou faatoatoa ai. Amene. Faamalosi pea. Amene. Auauna pea. Viia le Alii. O le tagata moni, mulimuli ia Iesu. O le soo moni, ua tuutoina lona ola mo Iesu. E le popole. Alu atu lava e oti ai se i tulou e oti ai. Amene. Ae le toe foi le mau ia Iesu. Viia le Alii. Le tagata ua lava le onosai, le tagata ua tuputupu lona faatuatua. Amene. Viia le Alii. Malo le faatuatua. Ah. Praise the Lord. Hallelujah. Malo le galulue. Aua le i galo, o lea e i ai le faailoga na faamanatu e le aposetolo i le au le aufaigaluega i Tesalonia. Tesalonia, o le faailoga lea o le faamasinoga tonu a le Atua ia te outou, ina ua tauaogaina outou i le Malo o le Atua. Amene. Viia le Atua, malo le galulue. Viia le Alii. Malo le auauna. Lea ua, ua tauaogaina i tatou i le Malo o le Atua. Ae a tatou le fealofani. Amene. Ae a tatou femisa'i, ma o tatou fefulituaai, ma o tatou tusitusilima ma fefaamasinoai, ona le tauaogaina lea o i tatou i le Malo o le Atua. Amene. Haleluia. Ia faamanuia mai le Atua ia te oe. I le agalelei o le Atua, i le faaauauina o tiute ma faiva o lenei aso, fai mai le tatou malu taeao faaleagaga, faamalosi pea. Toe upu ia le aposetolo, na ia faamalosi atu ai le Ekalesia, Auā ua tonu i le Atua, Tesalonia, e taui atu e le Atua le puapuagā i e ua faapuapuagāina outou. Amene. A oo i le taimi e faaalia mai ai lo tatou Faaola o Iesu Keriso mai le lagi, faatasi ma le au agelu o lona malosi i le afi mumu, o ia lenā e na te matuaʻi taui ma sui i e ua le iloa le Atua. Manaia foi ae tago e ave feau lea i se tagata i le aso lenei. Amene uso, ia e iloa lou Atua. Leaga afai tatou te le iloa le Atua, o le aso e faaalia mai ai Iesu Keriso, o ia lenā e matuā taui ma sui i e ua le iloa le Atua. Manatua le aso lea, taimi le toe afio mai Iesu, e le toe afio mai o ia o se faaola, ae afio mai o ia o le faamasino tonu. Lea la e fai mai ai le aposetolo o Paulo. Amene. Lea la ua faamalosi atu ai le malu taeao faaleagaga. Faamalosi pea. Aua ne i galo, e i ai le aso e afio mai ai Iesu ma lona au agelu, sau i le afi mumu, e na te matuā taui ma sui i e ua le iloa le Atua. Amene. Ma i latou uma ua le anaana i le talalelei o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Te o foi fai mai le tala a le aposetolo, a i ai se isi talalelei e ese mai le talalelei o lo tatou Alii o Iesu Keriso, anatema. Amene. Leaga tatou te le iloa ai le Atua. Ma oo mai ai le toasā o le Atua ia te i tatou. Amene. A ia tatou iloa, ua tonu i le Atua e taui atu le puapuaga i e ua faapuapuagaina outou. Faamalosi, onosai, faatuatua. Amene. Toa pea le tai, taimi e lukaluka ai le folauga. Amene. Mau pea le toovae, loloto le tofa ma le faautaga. Amene. Ia iloa lau faatofalaiga ona o le poto faale-Atua ua aumai e le Atua ona ua tupu tele lo outou onosai ma lo outou faatuatua, ma ua faateleina lo tatou fealofani. Amene. Ia faamanuia le Atua ia te oe Samoa i lenei taeao. O le tatou malu taeao faaleagaga lena i lenei taeao. O lea e le i uma le tatou tusi, ia ae talitonu ua oo atu le feau a le Atua ia te oe. Leai se isi mea e maua ai tatou le, le taui ma le faamasinoga tonu a le Atua, ua na o le upu a le Atua, o le talalelei o le tatou Alii o Iesu Keriso, tatou te maua ai le faamasinoga tonu a le Atua. Aua ne i galo, o le toe afio mai o Iesu Keriso, e afio mai o ia o le faamasino tonu. Amene. E na te matuā taui ma sui i e ua le iloa le Atua, ma i latou uma ua le anaana i le talalelei a Iesu Keriso. Faamanuia le Atua ia te oe i lenei taeao. Aua ne i galo tatou polokalame faatulagaina o lenei aso. Faamanuia tele le Atua i le aufaigaluega, le aufolafola, ia, aemaise foi le tatou talaiga lenei aso. E i ai le agalelei o le Atua, e i ai le faauuga a le Atua ia te i tatou uma, ia aua le talaina o Lona finagalo. Tumau ia te Ia Lona viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Shalom. Shalom. Faamanuia tele le Atua.